Could it be a dream? A dream. Can someone just wake me up? I wanna be free Free. from these bonds that be holding me back. Could it be a dream? Can someone just wake me up? I want to be free from these bonds that be holding me back. I wanna stay focused. If you let me be focused, I am so sure I will have no regrets. 'Cause I'm a fighter, fighter, fighter. I keep my head up in the sky to my provider, provider, provider. I kinda fall, but I'm getting back up. Back I'm up. back, just guess. Vele telephone ulungise le mess. I'm so stressed. Ayingeke. I'm the master of everything, I'm gonna less. Now's your chance. Respect. Hlala phansi mani umamamela umthetho. I'm the brand. No cap. I got the gas just to forget the past. 'Cause I don't wanna think about it every day now. I've been longing for the future. That's why I fight. Ngiyafuna ukuphumelela nifezekise amaphupho ami. Bengicela umdali angihlahlele indlela nami nginezifiso zami zami. I won't let go, zohlala ngiphana for sure. Inkosi nami angeke kube lula, but I'll keep on going, I'll keep on hustling until I make it right. 'Cause I'm a fighter, fighter, fighter. I keep my head up in the sky to my provider, provider, provider. I kinda fall, but I'm getting back up. 'Cause I'm a fighter, fighter, fighter. I keep my head up in the sky to my provider, provider, provider. I kinda fall, but I'm getting back up, back up. Yazi impumelelo andiyazi kuba singenza kanjani na kuze sifike kuwe awumpumelelo awumpumeleli kude asiyazi ba singenza kanjani na kuze sifike kuwe awumpumelelo awempumeleli kude asiyazi ba singenza kanjani na kuze sifike kuwe Pimp Chombarise. awumpumelelo. Kudala nsiza kalonto zakuthi. Yuhe uDosta. Ndisuke kunyamezeleni. Umvuzo kuthiwa waduda, ithemba lajika langumbulali nesigwinta. Untlupheko uhlelele nje usikrwitsha. Esizibeni umpumelelo uhlelele usibiza. Bendithi le nto lubizo kanti kuni ligwijo kungako nihlokoma impumelelo nje. Naba abanye shem bekhupha imali bethenga impumelelo. Bambi bangcolisa izandla zabo bafuna impumelelo. Awu impumelelo, mhlaze ndakubamba ndiyawuhlala nabohluke ngezibombo. Hallelujah. Ah, funa ukuzibambeka endleleni ah. Funa usuke ikati emalahleni ah. Sifuna uphuma isitye ebumnyameni. Ayifuni usuke indlala mpumelelo uncathamephi. Kunini ndizama kuncedi tu, sulu sendlala ndigeji tu. Bendiquqa kwinkonzo ndinikela rhoqo, bendicela kumdala ngathethi tu. Benditshitshisa umboko ndiveza isakhono, bendixela inye enganeni ngophuki tu. Kuba ndingaveli tu kumabona kude, bandibona kude ngondingekho kude abazitholi tu. Kwababona kuma bagxeka kuma babhawa kuma ndipeyi tu. Uzupeye yiba sislave, ingqondo ifake kwicage. Awempumeleli kude, asiyazi uba singenza kanjani na kuze sifike kuwe. Awumpumelelo, awempumeleli kude, asiyazi uba singenza kanjani na kuze sifike kuwe. Awumpumelelo. Kwikhaya lesobe ndaziwa ngokunyanga, nangoku ndiyayivula iminyango. Nkqu Mpumelelo sele ndikhona, bekunani uba undikhawulele kule ntlupheko ndilamlele, khabahlutha iintlahla zam bekunani ukundilwela. Ndizifezile ke ezi ziqalekiso, kanti eza kuwe iqala ngeliphi? Umfutho womvuzo kanti uphuma kweliphi? Ndivisingqi iyagquma intlungu ezantsi emoyeni, iyajula intlupheko kwezam izibilini, kutshotsha imbilini, ndihlutshwa ngumbilini. Mpumelelo kanti ufika nini? Makuba undifuna ndifile, le ntlupheko yabumini mna ndakuyithini? Ngesisihobe bendithi ndakunkqonkqoza kuzo zonke izithini, xa undibaleka uthi mandithini? Onzala yokucaba wamthiya, kutheni uza kusishiya kule ntsimi? Awena mpumelelo andiyazi ukhetha banjani na ngoba kude kakhulu. Awempumeleli kude, asiyazi uba singenza kanjani na kuze sifike kuwe. Yithi. Awumpumelelo. Yina wembu. Thetha. Nyange lesobe. Caba ndiyone ngoyibalisa emlilweni yabhabhisa. Bendisathi ndilinda hluma intsiba suke yamkisela. Mna ndisezele ngomhlengetho igqitha. Andilenzanga ixesha emaweni ndifika impila zithutha. Lento yafana nokugqugqisa kwembalela phezulu imvula ibinetha. Ukunqaba kwethontsi lamanzi kodwa ubuyibukela igalela. Umzekelo omhle wenywagi ikhutshwa kumngxunyana ibizivumbela. Into efana nembali yamahodi angalali kwizindlu bezakhela. Impumelelo ndiyibonela mgama, ndinamaxesha okungathi ndingayibamba. Ngephanyazo phambi kwam ndiyibone iphanza. Ndivumva ndedwa nendlala bendiqhwabela izandla. Icebo mani ke ndiyocela idonki ndiphe isandla. Ngenkani izinto zam ndiyozilanda. Bakho abathe umkhondo usegwadana. Ndizimisele ke ukuchitha ubuchopho bamagqwirha egwadana. Undincedile uthi akuncedi ukuhlala ngokukhala. Iminyanya indinikile amandla, futhi akukho nkomo ithengwa ngakulala. Ndiza kusiva isanyankomo xa sikhala. Kungekudala ucansi buzothwasa zobe. Ndichiza mbongo yandiphilisa. Ndinike le minyanya. Uzungancami ungazibulali, uzungagibizeli tawulu ungathetha. Uzungancami ungazibulali, uzungagibizeli tawulu ungathetha. Ungeva kabuhlungu enhliziyweni yakho, ungeva kabuhlungu emoyeni wakho. Kodwa sikuphela ubomi wakho, awuthetha ngobomi bakho. Ungeva kabuhlungu ayethi wena emoyeni wakho. Thetha. Nyange lezobe. Thetha ngobomi bakho. Yeyi, wenzani? Yintoni luyicingayo? Beka loo ntambo, ucinga ukuzibulala kuza kunceda phi? Chitha ezo pilisi dadethu, uyazazi iziphumo zazo zakusaphi. Thetha nam mntakwethu, yintoni likutyayo? Wasangana ubuso nje dade, yintoni likuhluphayo? Mandibe ngumntu wokugqibela oza kuncamela kuye xa bengakumamela abahlobo nosapho. Qiniseka uthethile nam phambi kokuba uzibulale. Mntakamama, thetha, ndicela ungazibulali. Thetha nam, ndizokumamela mntakamama, yiza nali igxalaba lokukhala. Thetha nam, yintoni le ikutyayo? Qiniseka uthethile nam phambi kokuba ubomi bakho ubuthathe. Ndicela ungazibulali. Nam zange zandifikele ezo ngcinga mntasekhaya. Mhla uziva ngathi awunaxabiso emva ekhaya, uhletywa nangabakhaya. Endaweni yokuzibulala, icebo khala. Khala sikuve, ukhona owakhe wadlula kule ntlungu kuyo kuqala. Futhi uyayazi, soze bade bakucaphukele bonke ekhaya. Ngaphezu koko ndiyakuthanda mna noba ingangathi awunaxabiso emva ekhaya. Thetha nam, yintoni likutyayo? Wasangana ubuso nje, yintoni le ikuhluphayo? Thetha mntakwethu, khawuyibeke phantsi le ntambo. Dadewethu, ziza kunceda ntoni ezi pilisi uzityayo? Ndibona indlela ondijonge ngayo, noba kuthiwani izinto, noba kungathiwa ziyafana, ikhona le nto ikutyayo. Ndixolela ukumamela ukhala kunokuba xa ungekho sishiyeke sizisola sikhala. Mntakwethu ndimamele, nomdade khawuthethe torho uzoziva bhetele. Nditsho nakuma kukho nto ibhetele, ukulala ungatyanga nam ndiyakwazi. Ungabi nanto yokutya uphele isisu usigcwalisa ngamanzi. Nam ndiyakwazi ulala ungalelanga, uthi ubuthandazile, uthi nokuba ungathandazanga nga abazali bakho bebengakuzalanga. Ucaphukele nokuziswa emhlabeni ungaziswanga okanye ungavumanga. Into endizama uyitsho, ndiyayazi mntakamama kumnandanga, kodwa ingase ungenzi into ephambeneyo nam ungathethanga. Thetha nam mntakwethu, yintoni le ikutyayo? Wasangana ubuso nje dadewethu, yintoni likuhluphayo? Ucinga ukuzibulala kuza kunceda phi? Zobe lichiza mbongo uyandiphilisa, ndini leminyanya. Usungancami ungazibulali, usungagibiseli itawuli ungathethanga. Usungancami ungazibulali, usungagibiseli itawuli ungathethanga. Ungeva kabuhlungu enhliziyweni yakho, ungeva kabuhlungu emoyeni wakho, kodwa sikuphela ngobomi wakho. Awuthetha ngobomi bakho, ungeva kabuhlungu enhliziyweni yakho, uva kabuhlungu emoyeni wakho, kodwa sikuphela ngobomi wakho. Uthetha.